now, man, props, yuh know, youth. A trade even know, yuh know. Right now, if mi ketch a whole woman today, mi a go rob him. Wi-Fi, nah, mi nuh like thief Wi-Fi, no bad man. Di Wi-Fi a thief a pick up good to go bar. Nah, because mi nuh like thief Wi-Fi, no bad man. We gonna get everything. We gonna get Jesus Christ, dem kill mi now. Brother, Jesus Christ. No, tek mi phone, dawg. Tek mi phone. Brother, mi nuh want no, mi nuh want no. Mi have money, mi have money too, yuh know. No, mi nuh want no money. A just $10 mi want. Gi mi $10, mi gwaan. Nuff money dis, dawg. Tek dis, dawg. Mi nuh want dis. Yuh understand? Brother, just gi mi $10, mi gwaan, brother. Brother, mi nuh want no money, mi just need $10. $10, just gi mi $10, mi gwaan. Yuh never tell mi seh a my time, dawg. Yuh never text mi and tell mi. Just gi mi $10, mi gwaan, youth. When yuh seh trim, yuh tell mi seh. More dem a fight, more man a rise. So mi nah go mek it now, a be my man a driver. Memba di words of my mother voice. Keep yuh head inna di sky and yuh eyes on di prize. Punish down the left, people paralyzed.